Koj nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus, hnub no yog 3 hli thib 26, 2025. Tos tej tus me nyuam qab, me nyuam tus me nyuam qab ko, nws tsis ntaus zoo ntaus thaum dab xwb, tab sis nws kho lawm qab kho lawm plaub no zoo nkauj lawm. Xyov nej puas nyam lawm, kuv nyam qhov lawm no mas dlaaj tau lab tshaj tshaj nkauj heev. Kuv los tsis caj saib xwb, ntaus thaum ntawd xwb, tsis ntaus li ntxiv, ntaus tag plaub li ntaus, ntaus tsis dlaaj tau na. Tus qab ntsoov saib lam mas tej peb tau saib. Hnub no ces no tsis tau 40 tawm. Saib dlej hoob tso xaij no, tej mi coj tau saib xwb los, los ho mam ntej rau peb saib tom qab no. Koj tas tseem ze xyoo phau na, 600 tawm ze xyoo phau na. Kuv nyuam qab me haiv no, koj tshee txhob tshee nyuj yim na, qab luj koj tshee nyuj, thaum koj pov lawm, qab luj mas koj pov mas nyuaj heev. Qab xyoo phau, 600 tawm thiaj ok, koj pov los ok, tsis tshua sab heev na. Qab luj mas tsis nyiam tshee kuv. Keb li no xwb, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, tsis paub tham los thaum sib tau dle xwb peb lam saib, mas thaij rau lwm tus. Nyob zoo mej sib ntsib dua.